shuk mushuk kallari. Cada punllami shuk mushuk oportunidad, kutin kallarinkapak. Kayna punllaka imachari tukurka, tukuymanta allika, kunan punllami. Tutamanta rikcharishpaka, kunan punllaka, tukuylaya oportunidadkunawan hunta kashkatami yachana kanki. Shuk mushuk punllami, shuk mushuk kallari, shuk mushuk wata. Cada punllami shuk mushuk alli yuyayta charina kanchik. Yachankichu imamanta? Chika, kayna punlla alli yuyayka mawkayankami. Kutin kutin alli yuyaywan mana mushukyashpaka, kayna punlla tukuy mana allitami kunanpak apamunki. Punllata, mushuk watata alli kallarinkapakka, imatami ruranata minishtinki. Nisha ninimi, asha minutokunata chikanchik, sapalla mañankapak. Dioslla, ayudaway, ayudaway, huyaytami churarisha nini. Kunan ñuka wasimanta llukshishpaka, shuktakunawanmi alli kasha nini. Dios, llakikunatami charini, shinallatak ratu piñarishami kani. Shukta gentekunawan ñuka piñarishpa llakichichunka, amatak sakiwaychu. Imashina llukshinata rikuchiway, shinallatak alli kawsachun ayudaway. Tukuy tutamantakuna, kan rikcharishpaka, kay punllamantami Yaya Diosta pagui nina kanki. Achka pagui rikcharishkamanta, pagui samayta aysachun wayrata kushkamanta, pagui allikunawan muyunchishkamanta, pagui ninimi kawsak kashkamanta, pagui ñuka familiamanta, pagui oportunidadkunamanta. Mandak Dioslla, kunan punllaka allitakmi kawsakrini. Chaymi shuk mushuk alli yuyayta hapina, ñawpataka fichana. Kayna punlla, pasak wata, tukuy imalla llakikunatami richun sakina kanchik. Kanpak umataka alli ñanpi churay, kunan punllaka allitami rikusha, mayjanwan allimi kasha, crishpami katisha, manatak sakirishachu, shinallatak kay punllaka kushikushami, shuk hipapak rurayta allichi, shuk bendición kankapak, ñawpaman tukuyta allichi, shinapish Mandak Diostaka amatak laduman sakichu. Mayjan kanta llakichikpi, chukrichikpika, utkashpa perdonay. Ñawpaman tukuyta allichi, utkashpa perdonankapak. Ñawpaman tukuyta allichi, alli imakunatapish shuktakkunaman kunkapak. Gentekunataka imashinapish alli ni, kushichi, animachi. Tutamanta hatarilla, shinallatak ni, Mandak Dioslla, mayman rishpapish, kaymi kunanpak ñuka paktanaka. Mashna gentekunata kunan punlla rikunataka mana yachanichu. 10, 20, 30 kay tukunmi. Shinapish, tukuy ñawi ñawi rikushka runakunatami imata nisha, ñukawan manarik kashkamanta ashtawan allita yuyachunkuna. Salmo 119, 147 nin, manarik pakarikpi hatarishpami mañarkani. Chaymantaka, kan ima nishkata yuyarishpa, kanllatamari shuyani. Tutakunapish manari rikcharinapi rikcharishpami, kan mandashkakunata kallarishpa yuyarini. Ninmi punllanta rimashpami kallarini, kaparishpami mañani. Uyanimi kanpak shimita rezashpa. Ninmi, ñuka kay punllataka shuyana yuyaywanmi kallarini. Punllata kallarinki shuyana yuyaywan, mana kashpaka yallitak sustulla. Ima punllapish shuk espejomanmi rikurina kanchik, shinallatak ni tukunchikmi imapi mushukyanata minishtishkata. Ama ñarirkankichari imapish allikunata rikunapak randika, mana allikunallata rikunata. Mana allita yuyanapakchari allichirka, kariyakta, mana alli apanakuypak kakta. Chaymantami may vali, cada tutamanta kay alli yuyayta charina. Kay punllamantaka kushikllami kani, trabajanaman rina, chay trabajomanta pagui. Mana allipika yuyayta ama churaychu. Mandak Dios, imapish ñuka kawsaypika allitak kakmantaka pagui ninimi. Uyay, Jesusmi ñukanchikmanta wañurka, shuk yallitak alli kawsayta chari tukuchun. Dios akllashka crikkuna, ashtawan alli sumak kawsayta charichunmi munani. Tiyanmi achka chinkarishka gentekuna Cristota mana riksishkamanta. Mundoman llukshishun, shinallatak paykunapakka kawsak willakuna kashun. Tukuy horas, ñukanchik rurashkakunawan alli willayta parlashun. Kutin ñukanchik shimitaka ministirillapi paskashun rimankapak. Achka shimikunawan rimanakuy tukunkimi, shinapish allitak ruraykunawanka imata mana ruray tukunkichu. Kunan punllaka Diospak shuk regalomi, kay chay ruraykunawan huntami, mushuk yuyaykunawan, mushuk apanakuykunawan. Llakik kayka alli shunkumi, shinallatak alli shunku kanaka llaquij canami, Diospaj llaquij canatami huyanchij. Manachu chashna can? Ñuca Dioslla, can llaquishpa cushichinaca may sumaj jatunmi. Imacunatapish mana allicunata rurai tucunchijmi, shinapish Diosca ñucanchijtaca perdonanllami. Pai munashca shina ñucanchij imata mana rurajpipish, manataj caruman shitanchu. Lamentaciones 3:22 nin, Cambaj juyaica cada tutamanta mushujllatajmi, ñucanchijtaca manataj saquinguichu. Chaimantami may valij, tutamanta jatarishpaca, shuj tiempota Dioshuan cangapaj chicanchina. Cai punllaca mana alli yuyaihuan, jayaj yuyaihuan causasha, mana cashpaca alli yuyaihuan, crishpa, shuyana yuyaihuan, ashtahuan allita ricushpa, gentecunahuan alli cashpa, cai agllaitami tucui punllacuna rurana canchij. Imatapish cunan chimbapuracui tucunguimi, mana cashpaca chimbapuracunguichari. Cashcatataj ricushpaca, Goliat nishpa shutichichunmi munani. Chica, Goliat nishpa shutichishpaca, maipi tucurina cashcataca allimi yachangui. Cai allpapica ñucanchij causaica yallitaj ashalla punllacunallami shuj mana alli jayaj yuyaihuan causacungapajca. Ima shina cai punllacuna ñucanchij ima shina canapi mandachunca mana saquinachu canchij. Cada tutamantami shuj agllaita ruranata minishtinchij. Caimi shujtaj punlla, shuj mushuj huata, Mandaj Diospajlla chicanchishca. Shungumanta crishpami causasha, alli yuyaihuanmi causasha, ashtahuan allitami ricusha. Cai punllaca, cai huataca allitajmi chauchasha.